Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv los mus rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj rov qab npaj npaj txeeb txeeb tau ib lub zoo sij hawm yuav rov qab tig los piav thiab tham txog me dab neeg ntawm ob kwv tij ntxaib yom. Es nyob li kuv txoj dab neeg ntawm ob kwv tij ntxaib no, txawm kom yuav muab tham mus txog rau ces ntuj twg hauv ntuj twg lawm los xij, kom kuv ib tsoom phooj ywg nco qab ntsoov hais tias tsuas yog kuv muab tham laug lub sij hawm, muab tham ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Es ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej tseem txhawb nqa caum kuv los mus ua ntu zus, thiab nej cov uas tsis tau nias like nias subscribe rau kuv no los nej kuj pab nias txhawb dag txhawb zog rau kuv, kom kuv ho muaj dag muaj zog piav tham mus txuas ntxiv los yav tom ntej yom. Es yog li no ib tsoom phooj ywg tsis tham ntev piav ntau, txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los mus nrog kuv soj qab taug lw koom mloog ntu ntawm no, seb kuv ho yuav muab tham tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas es kuv muaj lus ua tsaug ntau. Peb yug los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias tag kis yuav tshwm sim teeb meem li cas. Yeej tsis muaj leej twg paub txog hais tias lub neej yav tom ntej yus tus kheej yus lub neej ho yuav zoo li cas. Yog li no cov laus lawv thiaj li muaj ib txoj lus hais tias paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Tab txawm hais tias hnub no koj yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj txawj ntse muaj peev xwm npaum li cas los koj yeej tsis tau paub txog hais tias lub neej tag kis, lub neej nyob rau yav tom ntej yuav tshwm sim mus los zoo li cas. Lis Yeej Foob thiab Lis Koob Txuj nkawd ob me kwv tij yeej niaj hnub nyob luag ntxhwb ntxhi yam tsis muaj ib yam teeb meem yuav los khuam siab khuam ntsws kiag li. Tab sis ua li cas zaum me no Lis Koob Txuj cia li ploj ntais hauv Lis Yeej Foob lub neej mus lawm. Txiv huab tais Koob Tsheej nrog rau niam huab tais Nplaim Dej thiab Lis Yeej Foob nrog rau Yaj Yuam lawv sawv daws quaj kawg nkaus nyob rau puag saum lub npoo ntsuav no xav tsis txog hais tias Lis Koob Txuj yuav los mus xaus zoo li no. Lis Yeej Foob os quaj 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 txhos caug ntua ntsia ntsoov tuaj mus rau puag hauv qab tsuas. Lis Yeej Foob os tu siab heev li vim rau qhov hais tias nws pab tsis tau nws tus tij laug. Yog hais tias Lis Yeej Foob nws tshaj lij tshaj li qhov ntawm no ces tej zaum nws twb yuav pab tau nws tus tij laug lawm. Tab sis vim yog Lis Yeej Foob nws tsis muaj peev xwm txaus uas yuav pab tau nws tus tij laug Lis Koob Txuj. Nws ntsia ntsoov rau puag hauv qab tsuas pom tus niam dej loj loj ntws tav yees rau puag nram ub lawm. Cov tub rog ces dai hlua yos Lis Koob Txuj rau ub rau no los yeej tsis pom kiag li. Ib qho uas poob siab loj tshaj li qhov ntawd ces lub qab tsuas ntawm no nws tob heev li yog Lis Koob Txuj poob mus lawm. Lis Koob Txuj qhov nws yuav tsis ua li cas ces yog feem tsawg tshaj plaws. Niam huab tais Nplaim Dej thiab txiv huab tais Koob Tsheej nrog rau Lis Koob Txuj tus me poj niam Yaj Yuam nrog rau Lis Yeej Foob lawv tu siab kawg nkaus ces lawv thiaj li tuaj yos nyob rau lub roob tsuas ntawm no tau 10 hnub thiab 10 hmo lawv yeej tsis pom Lis Koob Txuj lub cev tuag nyob rau qhov twg kiag li. Txiv huab tais tau txib rau cov tub rog kom tuaj mus yos raws tus niam dej ntawd ti nkaus puag nram qab deg tuaj mus los yeej tsis pom Lis Koob Txuj lub cev tshwm nyob rau qhov twg kiag li. Thawj hauv rau Vam Muas thiaj li hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, kuv twb txib cov tub rog yos thoob plaws tus niam dej ntawm no, txhua txhua kis zeb kis tsua yeej yos tag nrho lawm tab sis yeej tsis pom tub huab tais Lis Koob Txuj lub cev nyob rau qhov twg kiag li. Ib qho ntxiv ntawd los nyob rau hauv tus niam dej no muaj cov ntses loj tshaj plaws li txiv huab tais. Ho ntshai hais tias ib tsam Lis Koob Txuj nws poob rau hauv tus niam dej es cov ntses ntawd nws ho yuav. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Thawj hauv rog, koj txhais hais tias kuv tus me tub raug cov ntses thiab cov kheb cov tsiaj phem uas nyob rau puag hauv tus niam dej hauv muab ua phem rau lawm no puas yog? Thawj hauv rog thiaj li co co hau thiab hais tias, Yog lawm txiv huab tais. Nyob rau lub sij hawm dhau los 10 hnub 10 hmo uas peb tau mus nrhiav tub huab tais no muaj peb tug tub rog tau raug cov kheb thiab cov ntses nyob rau hauv lub qab tsuas los yog tus niam dej hauv muab tom tag nrho yog peb leeg lawm txiv huab tais. Yog li no thiaj li ua rau peb ntshai hais tias tsam tub huab tais nws ho yuav raug ib yam li peb tug tub rog ntawd lawm. Txiv huab tais txawm nws tsis hais tawm los los nws lub siab yeej xav tias yuav tsum yog ib yam li thawj hauv rog hais lawm vim rau qhov hais tias nyob rau hauv tus niam dej no nws muaj cov tsiaj phem thiab tsiaj tsis nyaum coob tshaj plaws li. Lub sij hawm twb dhau los mus tau ib lub hlis tom qab lawm los yeej tsis pom tub huab tais Lis Koob Txuj lub cev tuag nyob rau qhov twg li. Ces txiv huab tais tsis paub ua li cas li lawm, txiv huab tais thiaj li txiav txim siab tso nws tus thawj hauv rog Vam Muas tuaj mus rau puag tom lub nroog Tooj Xeeb uas yog txiv huab tais Tsheej Tsu nws lub nroog. Thawj hauv rog Vam Muas thiaj li mus piav qhia tag ib puas tsav yam rau txiv huab tais Tsheej Tsu. Txiv huab tais Tsheej Tsu los nws yeej paub txog qhov teeb meem ntawm no zoo, nws kuj tu siab kawg nkaus rau qhov hais tias nws tus me vauv cia li tau ploj li no lawm ces ua rau nws kuj tu siab thiab chim siab kawg nkaus. Nws yeej xav tsis txog hais tias nws txoj kev sib tw nyob rau zaum no yuav ua rau tus txiv huab tais Koob Tsheej nws tus me tub Lis Koob Txuj uas yog nws tus me vauv no tau poob qab tsuas thiab tau ploj mus lawm. Nws kuj tu siab thiab chim siab rau qhov hais tias nws tau tsa lub koom txoos sib tw zaum no thiaj li muaj tej teeb meem no tshwm sim rau nws tus me ntxhais, ua rau nws tus me ntxhais tsis muaj txiv nrog luag. Ces Thoj Rog Kuam thiaj li tau cev kiag daim ntawv rau txiv huab tais Tsheej Tsu thiab hais tias, Txiv huab tais, daim ntawv ntawm no yog peb tus txiv huab tais Koob Tsheej nws muab tuaj rau koj. Txiv huab tais Tsheej Tsu thiaj li txais nkaus daim ntawv thiab muab thuav kiag coj los nyeem no, txiv huab tais Koob Tsheej sau hais tias, Cuas Tsheej Tsu, ntawm no kuv yog koj Cuas Koob Tsheej. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv tus me tub Lis Koob Txuj nws tau ploj lawm, tsis paub hais tias xyov nws puas muaj txoj sia nyob lawm. Yog li no kuv ua Cuas xav sau tsab ntawv ntawm no tuaj thov koj. Yog koj ua Cuas tsis xav li cas no, kuv uas yog txiv huab tais Koob Tsheej yuav muab kuv tus me tub Lis Yeej Foob coj los txi thiab yuav nws tus niam tij uas yog Yaj Yuam. Nyob rau lub sij hawm tam sim no, kuv tus me tub Lis Koob Txuj qhov uas nws yuav muaj txoj sia nyob ces yog tsawg tshaj plaws. Yog li kuv thiaj li xav sau tsab ntawv ntawm no tuaj thov koj tus ua Cuas, thiab peb mam li rov qab npaj dua lub tshoob lub kos tshiab nyob rau zaum no. Thaum txiv huab tais Tsheej Tsu nws hnov dheev li no ua rau nws poob siab nthav. Txiv huab tais Tsheej Tsu nws thiaj li tau sau ib daim ntawv thiab xa rau txiv huab tais Koob Tsheej hais tias, Cuas, qhov koj hais ntawm ko kuv yeej pom zoo, tab sis tam sim no kuv tus me ntxhais los nws tseem lwj siab lwj ntsws heev li. Nyob rau lub sij hawm no kuv tus kheej los yeej tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho, tab sis muaj lub sij hawm me ntsis, yog hais tias koj tus me tub uas yog Lis Yeej Foob nws yeej kam yuav nws tus niam tij uas yog kuv tus me ntxhais Yaj Yuam lawm tiag tiag, kuv los yeej txaus siab yuav muab kuv tus me ntxhais los ua koj tsev neeg ib yam nkaus, rau qhov hais tias lub sij hawm tam sim no kiag los kuv tus me ntxhais yeej yog koj tsev neeg, nws twb los ua koj dab koj qhua lawm. Hais txog ntawm kuv los kuj tsis xav kom kuv tus me ntxhais tau ua poj ntsuam, raug luag tej xyav luag tej hais lub koob lub npe tsis zoo. Yog li ntawd Cuas, ua li koj hais los yeej zoo kawg nkaus, tab sis tam sim no kuv paub hais tias koj los kuj tseem lwj siab ntxhov plawv kawg nkaus, vim hais tias koj tus me tub nyuam qhuav ploj no. Yog li no, nug koj tus me tub Lis Yeej Foob seb nws puas kam yuav kuv tus me ntxhais, thiab nug kuv tus me ntxhais seb nws puas kam yuav koj tus me tub tso. Yog hais tias nkawd ho sib yeem sib txaus siab lawm no los mam li muab ob tug me nyuam coj los mus sib txi ua txij ua nkawm nyob rau tom qab twb tsis lig. Thaum txiv huab tais Koob Tsheej tau nyeem tag txiv huab tais Tsheej Tsu daim ntawv no, txiv huab tais Koob Tsheej nws kuj ib nyuag kaj siab lawm ntau, vim nws yeej paub lawm hais tias Lis Yeej Foob thiab Lis Koob Txuj nkawd ob lub ntsej muag zoo tib yam nkaus. Qhov uas ib nyuag txawv zog ces tsuas yog hais tias nkawd ob txoj kev coj tsis tshua sib thooj. Yog li ntawd txiv huab tais Koob Tsheej nws thiaj li ntseeg hais tias nws tus me nyab uas yog Yaj Yuam yuav tsum nyiam Lis Yeej Foob xwb xwb li no. Koob Tsheej los kuj tsis xav plam nws tus me nyab. Kuv yuav rov qab tig lub sij hawm los mus piav txog rau ntawm Lis Koob Txuj hais tias nws tus kheej poob lub qab tsuas lawm es nws ho mus zoo li cas. Nyob rau lub sij hawm puag thaum Lis Koob Txuj tau raug tus thawj hau rog Tooj Xeeb Tsab muab thawb poob lub qab tsuas los mus, nyob rau hauv Lis Koob Txuj lub cev nws tab tom raug cov tshuaj txhaum nyob rau hauv lub nroog Kuab Feb thiab. Lis Koob Txuj los nws kuj tsis muaj ib lub dag zog li, nws thiaj li tau poob nrov vwg puag saum lub qab tsuas los mus. Tab sis kuj yog muaj txoj hmoo kawg nkaus uas Lis Koob Txuj poob los mus rau puag hauv ib lub qab pas dej uas tob tshaj plaws. Thaum uas Lis Koob Txuj nws poob nrov plog rau hauv lub pas dej ua rau nws poob mus ti nkaus puag hauv qab pas los yog qab thu dej. Zaum kawg nkaus uas Lis Koob Txuj pom ces yog pom cov ntses thiab cov kheb loj loj tas zog sib tw khiav los mus, txhawm rau qhov yuav los muab Lis Koob Txuj lub cev sib txeeb dua no ntag. Lub sij hawm no ces Lis Koob Txuj hnov ces tsaus ntais lawm xwb, tsis nco qab dab tsi li lawm. Ua li cas nyob rau hauv Lis Koob Txuj tus dab ntub npau suav nws pom ib lub kheej kheej luaj nkaus lub nrig ci ci tag zog. Lis Koob Txuj nws xav hais tias ua li cas lub ntawd yuav mus ci tag npaum li no. Cas lub txiv qaum kheej kheej yam lub nrig ntawd cia li ci loj zus loj zus loj zus ua rau Lis Koob Txuj nws hnov mob nws lub taub hau thiab mob nws ob lub qhov muag tshaj plaws. Ces Lis Koob Txuj thiaj li tau tsa kiag nws ob sab tes los mus thaiv nws lub qhov muag thiab pom nyob rau saum nws lub taub hau ua li cas nws hnov dheev los pom lub hnub os ci ntua puag tim npoo ntuj twb yuav poob qho tiag tiag lawm. Tus duab tshav ntuj ces ci ntsa iab tuaj mus raug kiag rau Lis Koob Txuj lub ntsej muag. Lis Koob Txuj os nws maj mam sawv maj mam phoj nws lub cev ua li cas mob ntsoog ntxawv. Nws thiaj li phoj phoj thiab sawv kiag los zaum, ua li cas hnov ib lub suab hu thiab hais tias, Tus leej nus, koj twb hnov lawm los? Thaum no Lis Koob Txuj mam li tig hlo mus ntsia nyob rau sab pem nraub qaum no, ua li cas yog ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj. Tus me nyuam ntxhais ntawm no hnub nyoog kwv yees li hais tias 15 los yog 14 lub xyoo no, tab tom nto me nyuam hluas nkauj ncim ncua. Ces nws thiaj li tso plhuav lub tawb ntses thiab txav kiag los rau ntawm Lis Koob Txuj thiab hais tias, Tus leej nus, koj puas ua li cas maj mam sawv. Lis Koob Txuj thiaj li xam mus xam los ntsia kiag rau puag tod no, ua li cas pom tus dej ntws ntab yees. Nyob rau qhov chaw ntawm no, nws yog qhov chaw hav xub zeb, thiab yog ib qhov chaw uas cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws tuaj nrhiav noj nrhiav haus, tuaj txhom ntses dawj qwj nyob rau hauv tus niam dej ntawm no. Lis Koob Txuj thiaj li xam mus xam los thiab hais tias, Koj yog leej twg no? Tus ntxhais ntawm no thiaj li hais tias, Kuv lub npe hu Nkauj Xwb no. Es ua li tus tij laug, koj ne, koj puas nco qab dab tsi li lawm? Lis Koob Txuj nws mam li rov qab tig los mus xav txog yav tag dhau los ua li cas tsis nco qab ib yam dab tsi li lawm lauj. Lis Koob Txuj thiaj li xav mus xav los, los xav tsis tawm ib yam dab tsi li lawm. Nyob rau ntawm Lis Koob Txuj lub ntsej muag nrog rau nws tej ib ce los yeej raug kos pob zeb thiab mob ntsoog ntxaws xwb, ua rau Lis Koob Txuj yeej xav tsis tawm ib yam dab tsi hais tias Lis Koob Txuj yog leej twg lawm tiag tiag. Ces Lis Koob Txuj thiaj li hais tias, Leej muam, kuv tsis paub hais tias xyov yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau kuv tus kheej es yuav ua li cas kuv nco ho nyob rau ntawm no. Tam sim ntawd tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawm no thiaj li hais tias, Kuv niam, nws hnov lawm os. Thaum no pom ib tug niam tais pog laus nws nqa rawv ib lub tawb ntses, nws thiaj li khiav ceev nrooj los thiab hais tias, Ua, me tub, koj hnov lawm los? Lis Koob Txuj thiaj li maj mam phoj thiab hais tias, Ua li cas yuav mob kuv lub cev thiab mob kuv ib ce ua luaj li? Tus niam tais ntawm no thiaj li hais tias, Me tub, ua li cas koj ho zoo li no, es yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj tus kheej? Lis Koob Txuj os, nws xav mus xav los ua li cas tsis tawm li lawm lauj. Tus niam tais thiaj li hais tias, Qhia tsis tau los tsis ua li cas, tab sis me tub, koj xeev los lawm yog ib qho zoo kawg nkaus li. Me ntxhais, tuav tus me tub ntawm no es maj mam muab nws tsa. Tam sim no los lub hnub twb yuav poob qho lawm thiab, peb maj mam mus rau pem tsev tsam ib ntsis peb mus tsis txog. Thaum no Nkauj Xwb thiaj li maj mam muab Lis Koob Txuj phoj sawv los. Ces Nkauj Xwb nrog rau tus niam tais laus laus ntawm no nkawd thiaj li tau muab Lis Koob Txuj maj mam phoj los mus txog rau puag pem nkawd lub tsev. Thaum los txog ntua ntawm nkawd lub tsev, Lis Koob Txuj mam li ntsia no yog ib lub tsev me me. Qhov tseeb tiag lawm Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd twb tsis muaj txiv lawm. Nyob rau 10 lub xyoo dhau los, Nkauj Xwb txiv nws tau poob dej thiab tau ploj mus lawm tsis paub hais tias, ces thiaj li tshuav Nkauj Xwb nrog rau Nkauj Xwb niam nkawd ua lub neej txom nyem kawg nkaus. Tab kiag hais tias mov noj xwb nkawd twb tsis muaj li lawm. Nkawd niaj hnub tuaj mus lob kaus xyoob kaus ntoo thiab niaj hnub niaj hmo tuaj mus cuab ntses nyob rau puag nram tus niam dej no. Thaum Lis Koob Txuj thiab Nkauj Xwb nrog rau Nkauj Xwb niam lawv los txog rau puag pem Nkauj Xwb nkawd lub tsev no, ces Nkauj Xwb niam mam li ua zoo nug Lis Koob Txuj hais tias, Me tub, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj? Lis Koob Txuj thiaj li hais tias, Phauj, kuv hais rau qhov tseeb tseeb, tam sim no kuv tsis nco qab yam dab tsi kiag li lawm. Kuv tsis paub hais tias yog kuv ntsib teeb meem dab tsi thiab kuv lub neej kuv lub tsev nyob rau qhov twg. Es yog li no phauj, nyob rau hauv nej lub zos no puas muaj leej twg paub txog ntawm kuv thiab? Tus phauj ntawm no thiaj li hais tias, Me tub, kuv ib txwm nyob rau hauv lub nroog no los laus li no kuv tsis tau pom ib tug zoo li koj li me tub. Tam sim no tej zaum koj lub hlwb nws muaj teeb meem lawm ua rau koj thiaj li nco tsis tau yav tag dhau los. Tab sis tsis ua li cas me tub, maj mam nyob so koj tus kheej kom zoo nyob rau ntawm no tso. Thaum twg yog koj nco tau hais tias koj yog leej twg lawm koj mam li mus nrhiav koj niam koj txiv koj cov kwv cov tij no mog. Lis Koob Txuj os thiaj li xav xav ua li cas yeej xav tsis tawm ib yam dab tsi li, nws thiaj li hais tias, Yog muaj teeb meem li cas rau kuv no phauj, koj sim piav rau kuv mloog soj. Tus phauj ntawm no thiaj li hais tias, Kuv tus me ntxhais wb yeej niaj zaus tuaj mus cuab ntses nyob rau puag nram tus niam dej. Yog li ntawd nyob rau hnub no wb thiaj li pom koj tab tom raug tus dej tshoob los mus. Koj pw rawv nyob rau puag saum ib yav qaum cav, dej muab koj tshoob los mus me tub. Yog li no kuv thiaj li tau hais rau kuv tus me ntxhais, wb thiaj li mus muab tau koj coj los tso rau sab tim ntug no. Thaum thawj wb kuj xav hais tias ntshe koj twb tsis muaj txoj sia lawm, tab sis ua li cas koj ho tseem ua pa thiab koj lub plawv tseem rhiav rhiav. Ces kuv tus me ntxhais wb thiaj li tau muab koj nias nias, ua rau koj thiaj li tau txham cov dej tawm los mus tag nrho ib nrab nkaus. Ces koj thiaj li xeev los mus li no lawm xwb os me tub, nws tsis muaj dab tsi ntau. Tab sis tsis ua li cas, pab tau koj lawm ces yog ib qho zoo tshaj plaws. Thaum no, thaum Lis Koob Txuj hnov tag li no, Lis Koob Txuj thiaj li sawv thiab txhos caug ntua thiab hais tias, Ua koj tsaug ntau ntau os phauj. Yog hais tias txhob muaj koj thiab koj tus me ntxhais ntshe kuv twb tsis muaj txoj sia nyob lawm. Ua neb tsaug ntau ntau kawg nkaus uas neb tseem pab kuv. Phauj, kuv thov koj ib yam dab tsi thiab puas tau? Ntshe kuv yuav los tab kaum koj nyob rau hauv koj lub tsev no li plaub tsib hnub tom ntej no, seb kuv nco puas tau ib yam dab tsi rau. Thaum no tus phauj ntawm no thiaj li tsa kiag Lis Koob Txuj sawv tsees thiab hais tias, Me tub, tsis txhob ua li ko. Peb sawv daws los yeej yog Hmoob ib yam nkaus, Yog li ntawd tsis txhob ua li ko nawb mog. Ntawm kuv tsev no los yeej zoo ib yam li koj tsev xwb os mog, es kav tsij nyob. Muaj dab tsi no los nyob kom koj nco qab thiab kom koj paub meej tso koj mam li mus los yeej tau kawg. Ces Lis Koob Txuj os thiaj li tau los nrog tus phauj thiab nws tus me ntxhais Nkauj Xwb ntawm no nyob tau peb hnub thiab peb hmo. Nkauj Xwb los nws kuj txaj txaj muag rau Lis Koob Txuj tag zog, tsis paub hais tias xyov ua li cas Nkauj Xwb yuav mus txaj muag tag npaum li ntawd lauj. Tau peb hnub peb hmo no Nkauj Xwb yeej tsis kam hais lo lus rau Lis Koob Txuj li, tsuas yog Lis Koob Txuj xwb thiaj li hais lus rau Nkauj Xwb. Ces twb nyob los mus tau peb hnub peb hmo lawm lauj, ces muaj ib tag kis Lis Koob Txuj thiaj li sawv ntxov ntxov los zaum rau ntawm nkawd lub taw rooj thiab ntsia tuaj mus rau lub hnub ci ntuav nyob rau puag tim npoo ntug. Ces Nkauj Xwb nws thiaj li tawm nyob rau hauv tsev tuaj thiab nqa rawv ib phej dej tuaj ntov kiag pov tseg, ces nws thiaj li yuav luag los rau hauv tsev. Tab sis nws pom Lis Koob Txuj zaum rau ntawd ces nws thiaj li los muab lub phiab txawb kiag thiab los zaum rau Lis Koob Txuj. Nws thiaj li ntsuj ntsuj thiab hais tau ib lo lus rau Lis Koob Txuj hais tias, Tij laug, koj twb los nrog kuv niam wb nyob tau peb hnub no lawm, kuv xav paub hais tias koj lub npe hu li cas? Lis Koob Txuj thiaj li hais rau Nkauj Xwb hais tias, Nkauj Xwb, kuv twb tsis nco qab kuv lub npe los. Xyov kuv hais li no es koj ho puas yuav ntseeg thiab a, rau qhov hais tias tam sim no kuv yeej nco tsis tau ib yam dab tsi li lawm. Thaum no Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Kuv ntseeg koj. Lis Koob Txuj thiaj li tig los mus ntsia rau Nkauj Xwb thiab hais tias, Ua li cas koj ho ntseeg kuv no? Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Vim rau qhov hais tias koj yeej txaus ntseeg. Txij li hnub uas kuv muab tau koj hauv dej los kuv yeej ntseeg tau koj lub siab lawm, hais tias koj tsis yog ib tug neeg dag zoo li ntawd. Lis Koob Txuj thiaj li luag luag thiab hais tias, Nkauj Xwb, kuv tsis paub li hais tias xyov kuv yuav xiam hlwb li no mus ntev npaum li cas, ntshe kuv yuav tab kaum koj thiab koj niam nej heev li os. Nkauj Xwb os thiaj li hais tias, Tsis ua li cas tij laug. Yog li ntawd no tij laug, kuv xav nrhiav ib lub npe tshiab rau koj, koj ho puas xav li cas? Lis Koob Txuj thiaj li hais tias, Nkauj Xwb, tam sim no los kuv kuj xav tau ib lub npe tshiab kawg nkaus li thiab hos, rau qhov hais tias koj niam los pheej muab kuv hu me tub, ho koj los pheej muab kuv hu tij laug, kuv tsis tshua nyiam pes tsawg na. Yog li ntawd kuv muab koj lub npe tis hais tias Nraug Mas no na. Lis Koob Txuj os thiaj li tau plhaws thiab hais tias, Ua cas koj yuav muab kuv lub npe tis txawv tag npaum li ko na los? Koj muab kuv hu Nraug Mas no es puas yog npe neeg lawm os? Npe tsiaj lawm xwb mog. Nkauj Xwb os thiaj li luag luag thiab hais tias, Koj puas paub hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no tus tsiaj dab tsi zoo nraug tshaj plaws? Tsuas yog muaj tib tug tsiaj uas yog nraug hma dawb. Tij laug, vim rau qhov hais tias koj zoo zoo nraug ib yam li tus nraug hma, yog li ntawd kuv muab koj lub npe tis hu ua Nraug Hma no na. Nkauj Xwb hais kiag li no thiab khawm nkaus nws lub phiab nkag plho rau hauv tsev lawm los thaum no ua rau Lis Koob Txuj yoob tag. Oj, niag tsov tom Nkauj Xwb no cas yuav mus tis lub npe txawv tag npaum li rau kuv no, muab kuv hu Nraug Hma no kuv tsis yeem li na. Ces Lis Koob Txuj os nws cov mob pib zoo lawm zuj zus, Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd los kuj txawj nrhiav tshuaj kawg nkaus. Nkawd thiaj li tau nrhiav tshuaj los mus kho, thiab Nkauj Xwb niam thiaj li tau nrhiav cov tshuaj los mus daws cov tshuaj txhaum nyob rau hauv Lis Koob Txuj nws lub cev tawm. Thaum no thiaj li ua rau Lis Koob Txuj nws pib muaj zog lawm zuj zus, ces Lis Koob Txuj os thiaj li pab Nkauj Xwb nrog rau Nkauj Xwb niam nkawd ua tej qav tej num. Lis Koob Txuj thiaj li mus txiav xyoob txiav ntoo los kho nkawd lub tsev, vim rau qhov nkawd lub tsev ces tib lub me me twb yuav vau. Txij kiag li puag thaum lub sij hawm uas Lis Koob Txuj tau los mus nrog Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd nyob, ces Lis Koob Txuj nws kuj qhib lub siab dawb paug rau rau siab nrog Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd mus nrhiav noj nrhiav haus. Lis Koob Txuj nws twb tsis paub txog hais tias nyob rau sab teb chaws no ces twb yog sab teb chaws Tuam Tshoj uas yog lub teb chaws Los Tsuas lawm. Lis Koob Txuj os nws tsis nco qab txog nws lub neej yav tag dhau los, thiab tam sim no los nws kuj los mus nyob rau sab teb chaws uas deb tshaj plaws kiag lawm. Tab txawm li ntawd los Lis Koob Txuj nws yeej kaj siab thiab zoo siab kawg nkaus uas nws tau los mus nrog Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd nyob. Nkauj Xwb niam ces nws twb hnub nyoog los laus lawm os, hnub nyoog twb tab tsam li 40 rau 50 xyoo no. Nws tsis muaj ib leeg tub ib leeg kwv leeg tij nyob rau qhov twg kiag li. Nws tsuas yog muaj ib leeg ntxhais uas yog Nkauj Xwb tib leeg xwb lauj. Tab sis txawm li ntawd los nws yeej hlub hlub Nkauj Xwb tshaj plaws thiab nws yeej hlub Lis Koob Txuj tshaj plaws li. Ces nyob rau lub sij hawm no Lis Koob Txuj tau los mus nrog Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd nyob. Ces Lis Koob Txuj os nws rau rau siab mus txiav taws coj los muag rau cov neeg zej zog kom tau kis puav nyiaj. Tsis tas li ntawd xwb los Lis Koob Txuj kuj mus cuab ntses nyob rau puag nram tus niam dej coj los pauv roj pauv ntsev pauv txhuv. Txhua txhua lub sij hawm uas Lis Koob Txuj mus cuab ntses los yog mus txiav ntoo txiav taws coj los pauv roj pauv ntsev, ces Nkauj Xwb os yeej nrog Lis Koob Txuj mus tag nrho. Lis Koob Txuj hais rau Nkauj Xwb hais tias, Nkauj Xwb, hnub no tshav kub kub tag zog li es koj nyob hauv tsev saib koj niam na. Kuv khiav khiav mus puag nram hav dej es kuv mus cuab seb puas tau ob peb tug ntses los rau peb noj. Lis Koob Txuaj hais kiag li no ces Nkauj Xwb yeej cam kiag xwb ntag. Nkauj Xwb yeej hais kiag hais tias, Cas koj tus nraug mag ntawm ko yuav zoo nraug luaj li na los? Es mus ib qho qhov twg kiag xwb los yeej tsis xav kom leej twg nrog koj mus li na. Koj zoo zoo nraug li ces koj mus koj. Thaum Lis Koob Txuj pom tau hais tias Nkauj Xwb nws chim lawm ces Lis Koob Txuj thiaj li hais tias, Yog ua li ntawd los mas, ntawd ces kav tsij tsuag tsuag tsam ib ntsis kuv tsis tau koj na. Thaum no ces Nkauj Xwb luag ntxhi thiab dhia ceev nrooj tuaj mus caum Lis Koob Txuj lawm xwb lauj. Nkauj Xwb os, nws yog tus khaws Lis Koob Txuj coj los tu. Yog li no Lis Koob Txuj yeej ntsia Nkauj Xwb thiab hlub Nkauj Xwb zoo yam li nws ib tug muam. Tab sis nyob rau hauv Nkauj Xwb lub zeem muag nws tsis zoo li ntawd. Nkauj Xwb nws ntsia Lis Koob Txuj yog ib tug hluas nraug hma uas zoo nraug tshaj plaws, yog ib tug hluas nraug uas lub cev soob xais, lub ntsej muag los dawb dawb mos nyoos, ob daim di ncauj nyias ntsais, tib tug siab ntshua zoo nraug ntxiag plaub hau npws loo. Nyob rau hauv Nkauj Xwb lub siab os, nws twb qhia tau lawm hais tias Nkauj Xwb nws tab tom nyiag nyiam Lis Koob Txuj. Tab sis nyob li ntawm Lis Koob Txuj tsuas ntsia Nkauj Xwb zoo yam li nws ib tug muam uas coj nws los tu, pab nws thiab hlub nws. Ces Lis Koob Txuj yeej tsis muaj ib nplooj siab xav hais tias yuav nyiam thiab yuav hlub nrog Nkauj Xwb kiag li. Tab sis os, Nkauj Xwb qhov uas nws nyiam caum Lis Koob Txuj rau ub rau no, thiab nws ua zoo zoo rau Lis Koob Txuj ces twb yog nyob rau hauv nws lub siab los nws yeej tsis paub hais tias yog vim li cas ho nyiag nyiam tau Lis Koob Txuj li cas. Tab kiag hais tias Lis Koob Txuj twb tsis yog ib tug neeg uas muaj nyiaj, twb tsis yog ib tug neeg txawj ntse muaj tsab peev xwm muaj meej mom li, tsuas yog ib tug neeg khaws tom hav dej los xwb. Twb tsis paub hais tias yog neeg phem los neeg zoo, thiab twb tsis paub txog hais tias Lis Koob Txuj lub neej zoo li cas, los Nkauj Xwb lub siab yeej nyiag nyiam Lis Koob Txuj cia rau hauv nruab siab lawm lauj. Nkauj Xwb thiab Lis Koob Txuj nkawd mus rau ub rau no, mus txiav taws los muag rau cov neeg zej zog, mus cuab ntses khaws qwj los muag. Nkawd mus cuab cuab ntses ib hnub ces coj los pauv tau ib nta txhuv, los yog ib qab kawg nplej tej ntawd coj los tuav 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 ces tau ib phoo txhuv li ntawd xwb lauj. Tab txawm hais tias lawv yuav txom nyem npaum li no los Lis Koob Txuj nws yeej zoo siab tshaj plaws uas tseem muaj Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd cawm tau nws txoj sia nyob rau zaum no. Ces Lis Koob Txuj thiaj li mus pla hav zoov, mus tua tsiaj, mus cuab ntses, mus ua ub ua no, txhua txhua tsav yam tsuas yog ua kom tau nyiaj thiab ua kom tau rau lawv tsev neeg noj, kom txhob ntshaw luag noj luag haus. Ces lub sij hawm Lis Koob Txuj los nrog Nkauj Xwb thiab Nkauj Xwb niam nkawd nyob tau peb lub hlis, ces nyob rau saum Nkauj Xwb niam thiab Nkauj Xwb lawv cov ntxov ntxaij ces nqaij ntses nqaij npua teb nqaij dab tsi ces tsis paub piav li los nplawg pes ntia ntau li ntau xwb los. Nyob li ntawm Nkauj Xwb niam nkawd lub phawv rau nplej rau txhuv los ib nta txhuv thiab ib nta nplej puv nkaus lawm thiab los. Cov txhuv cov nplej ntawm no ces twb yog cov tsiaj uas Lis Koob Txuj mus tua thiab tej taws tej ub tej no uas Lis Koob Txuj lob coj los mus muag rau cov neeg zej zog. Es ib tug no muaj ib qho me me, ib tug no muaj ib qho me me coj los sib ntxiv, ces thiaj li tau ntau tshaj plaws lawm los. Thaum cov neeg zej zog pom tau li no ces lawv mam li pib huab hwm thiab pib hlub ob niam txhais ntsuag ntawm no. Thaum uas nkawd nyuam qhuav khaws tau Lis Koob Txuj coj los tu mas cov neeg zej zog ntawm no hnyo tshaj plaws li los. Ob niam ntxhais ntawd es txom nyem npaum li ntawd na, es tseem tab mus khaws ib niag ntsuag tu qab tu twv tsis paub hais tias xyov neeg zoo los neeg phem coj los tu thiab na. Zaum no seb yuav ua li cas, yuav noj dab tsi, yuav noj av los yuav noj dab tsi. Cov neeg zej zog hnyo zom zaws, tab sis tam sim no Lis Koob Txuj tsis zoo li ntawd lawm. Lis Koob Txuj rho los mus yog ib tug neeg nquag muaj tsab peev xwm thiab txawj ntse kawg nkaus nyob rau hauv lub zos hauv no. Muaj ib tag kis sawv ntxov Lis Koob Txuj thiab Nkauj Xwb nkawd thiaj li sawv ntxov tsees tuaj mus txiav taws nyob rau puag tim ntug zos. Ces Nkauj Xwb thiab Lis Koob Txuj nkawd sib tham luag ntxhi ntxhi los ze xauv npo tuaj mus. Nkawd tuaj mus txog ntua rau tom ib tog kev no ua li cas ntsib ib pab hluas, pab hluas ntawm no yog tib co hluas hnub nyoog thaj tsam li 20 xyoo los puas yog 18 19 xyoo tab tom hawj hawj ntag. Thaum uas Nkauj Xwb nws pom dheev lawm Nkauj Xwb os twb nres zog. Pab hluas ntawm no muaj thaj tsam li plaub leeg tsib leeg no lawv sib tham taug kev los mus. Ces ho tab tom Lis Koob Txuj thiab Nkauj Xwb nkawd taug kev sab tom no los mus ib yam nkaus. Thaum Nkauj Xwb pom dheev os Nkauj Xwb twb nres zog, tab sis Lis Koob Txuj nws kuj hais tias mus mas tsis ntshai os. Lawv twb yog Hmoob ib yam li yus xwb es koj yuav mus ntshai ua dab tsi na. Thaum no Nkauj Xwb thiaj li hais tias Lis Koob Txuj, cov ntawm ko lawv siab phem heev li os. Lis Koob Txuj, wb rov qab tam sim no. Thaum Nkauj Xwb hais kiag li no thiab rub kiag Lis Koob Txuj xwb ces cov hluas ntawm no lawv twb qw zom zaws thiab los txog ntua ze ze lawm los ces lawv thiaj li hais tias hluas nkauj tab tom mus dab tsi os? Ib co thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias ub, hluas nkauj zoo nkauj kawg los ntxim hlub tshaj plaws, koj tab tom mus dab tsi na Nkauj Xwb? Nyob li cov hluas ntawm no ib txhia no ces yog cov hluas nyob rau hauv zos, ho ib co no ces yog cov hluas nyob rau sab nraud, los yog hais tias nyob rau ib cheeb tsam zos ze ze nyob rau ntawm no. Ces Nkauj Xwb thiab Lis Koob Txuj nkawd tsis paub ua li cas, Ces lawv thiaj li luag hiav hom thiab los ze kiag rau ntawm Nkauj Xwb. Lis Koob Txuj os, nws thiaj li txav zog rau tom hauv ntej thiab hais tias, Cov phooj ywg, nej txhob ua li ntawd ko, nej zam kev, wb twb maj maj hauj lwm thiab wb yuav mus. Lawv thiaj li luag zom zaws thiab taw tes rau Lis Koob Txuj hais tias, Ntsej muag, koj puas paub hais tias tus hluas nkauj ntawm no nws yog peb tus tij laug ntawm no tus hluas nkauj na? Ib tug hluas hais li ntawd thiab taw tes kiag rau ib tug hnub nyoog ntau tsawv thaj tsam li 21 los yog 20 lub xyoo no. Ces tus hluas ntawm no thiaj li hais tias, Nkauj Xwb, koj tab tom yuav mus dab tsi na los? Ua li cas pom koj niaj hnub nrog niag ntsej muag no xwb? Tsis yog hais tias koj twb muaj siab rau niag ntsej muag no lawm los? Lis Koob Txuj os thiaj li hais tias, Phooj ywg, txhob hais li ntawd ko, Nkauj Xwb nws yog kuv ib tug muam. Thaum no tus neeg ntawm no thiaj li muaj plhus ntxiag thiab los ze zog ntag. Nws thiaj li hais tias, Koj puas paub hais tias Nkauj Xwb, kuv twb nyiam nws nyob rau puag thaum nws tseem me me tuaj loj li no lawm na. Es koj tus ntsej muag ntawm ko tseem muaj peev xwm txav ti kuv tus hluas nkauj thiab los? Nws hais kiag li no, nws thiaj li muab Lis Koob Txuj thawb ntiag ua Lis Koob Txuj nkaug nroos. Ces Nkauj Xwb thiaj li nas zog los tom ntej thiab tib ncuav pias rau tus hluas ntawm no. Thiab Nkauj Xwb thiaj li nthe qho thiab hais tias, Kim, cas koj yuav mus muaj plhus tag npaum li ko? Koj tseem muaj peev xwm thawb kuv tus tij laug thiab los? Nkauj Xwb hais li no thiab tig los mus rub Lis Koob Txuj. Lis Koob Txuj os, nws nkaug nroos rau pem qaum kev, Nkauj Xwb maj mam muab nws rub sawv los. Lis Koob Txuj thiaj li pem plhws nws ib ce thiab hais tias, Phooj ywg, koj txhob xav yuam kev li ntawd ko. Kuv thiab Nkauj Xwb tsis yog hluas nkauj hluas nraug. Nkauj Xwb tsuas yog nws yog kuv ib tug muam uas nws khawm kuv coj los tu xwb, es kuv thov koj tus ua phooj ywg ho zam kev thiab txhob xav li cas. Lig lawm thiab wb maj yuav mus hauj lwm. Thaum no Kim thiaj li nkag hnav los ntawm hauv ntej thiab tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, koj muaj tsab peev xwm los hais lus rau kuv no los? Thiab koj muaj tsab peev xwm los thov kom kuv zam txim rau koj no puas yog? Kim hais kiag li no thiab tuav nkaus Lis Koob Txuj lub ntsej tsho nqa hlo, thiab tsa lo nws lub nrig sab xis tib nrig tuaj mus, ua li cas Lis Koob Txuj sab tes tuav nkaus nrov npawj xwb ntag. Ua rau Kim lub nrig ces nres nroos thiab yeej txav tsis tau ib qho qhov twg li, ua rau Kim ceeb plhaws thiab tso plhuav Lis Koob Txuj. Lis Koob Txuj os xav zoj hais tias, Ua, ua li cas kuv yuav muaj zog tag npaum li no? Ces Lis Koob Txuj thiaj li tso plhuav Kim sab tes ua rau Kim nkaug nroos. Thaum no Kim thiaj li nthe qho rau lawv ob peb leeg hluas ntawd tias, Cia li muab ntsej muag no tsuj kom nplai rau av kiag. Ces lawv ob peb leeg hluas ntawd thiaj li dhia vij voog tuaj mus. Thaum no mas Nkauj Xwb lub suab yeej qw tag zog thiab hais tias, Nej cia li tsum kiag tam sim no, Kim, cas koj yuav muaj plhus tag npaum li ntawd? Los Kim yeej tsis quav ntsej li ntag. Ces pab hluas ntawm no thiaj li dhia vij voog thiab ntaus lawv cov nrig nraum fij fwj tuaj mus. Tus ncaws li cas los muaj, tus ntaus li cas los muaj tag nrho. Tab sis cov niag ntawm no ces tib co niag txhav li txhav, tib si paub tes taw, tib si tau kawm tes taw dua li los. Lis Koob Txuj cia li thaiv npij npawj thiab muab lawv ncaws ya vij voog rau ub rau no. Thaum no Kim thiaj li ceeb plhaws thiab hais tias, Ua cas tus ntsej muag ntawm no yuav ntaus tes taw txawj tag npaum li no? Kim thiaj li rhia rhees thiab ntaus kiag nws lub nrig tuaj mus. Lis Koob Txuj thiaj li muab nws sab tes laug tuav nkaus Kim lub nrig thiab muab nyom kiag ua nws Kim qw nrov nrov, ntxeev kiag qab plab. Ces Lis Koob Txuj thiaj li xa ib nrig rau Kim hauv siab ua nws Kim ntog nrov toog. Lis Koob Txuj thiaj li hais ntxiv hais tias, Nej cov ntsej muag ntawm no leej twg tseem xav sib ntaus ntxiv thiab? Yog nej xav sib ntaus heev no sawv los kuv mam li rov qab ntaus nrog nej dua. Thaum no lawv sawv daws nyias nkag nyias, nyias pos nyias tav lawm xwb los. Kim thiaj li ntsub ntsub thiab maj mam sawv los hais tias, Koj niag ntsej muag ntawm ko, koj mas pom xwb xwb li los? Kim hais kiag li no thiab nws cov phooj ywg ntawd lawv cia li sawv daws sib tw khiav vij voog rau puag tim zos lawm los. Ces Lis Koob Txuj thiaj li maj mam tig los ntsia rau Nkauj Xwb no, Nkauj Xwb os ntsej muag yoob tag, xav tsis txog hais tias Lis Koob Txuj yuav txawj txuj ci npaum li no. Ces Nkauj Xwb thiaj li hais, Ua li cas koj yuav tshaj lij tag npaum li? Lis Koob Txuj os thiaj li hais tias, Thov txim os Nkauj Xwb, uas kuv ntaus koj tus hluas nraug sab zog lawm. Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Hais dab tsi li ntawm koj no? Kim nws tsis yog kuv tus hluas nraug, tab sis Kim yog ib tug neeg uas thaj plaub tshaj plaws. Ib txwm kuv loj hlob luaj li no, kuv ntxub tshaj plaws ces yog Kim. Yav tas dhau los thaum kuv tseem me, Kim yeej tsis pub ib tug txiv neej txav tuaj ze kuv kiag li. Yog leej twg tsis txav ze kuv thiab nrog kuv tham ces Kim yeej muab ntaus. Twb tau ntev ntev lub xyoo dhau los lawm, kuv xav hais tias Kim tus cwj pwm no ntshe Kim yuav hloov lawm no, ua li cas Kim tseem zoo li qub xwb. Lis Koob Txuj os thiaj li hais tias, Txhob ntshai, kuv twb nyob ntawm no lawm, tsis muaj leej twg yuav ua phem tau li cas rau koj li os. Yaj Yuam nws thiaj li quaj quaj thiab hais tias, Kuv tus nraug hma, koj puas ua li cas? Thaum no Lis Koob Txuj thiaj li hais tias, Kuv tsis ua li cas Yaj Yuam. Ua tsis yog Yaj Yuam, Nkauj Xwb no na yom. Kuv tsis ua li cas Nkauj Xwb. Ces Nkauj Xwb thiaj li hais tias, Kuv tus nraug hma, mus wb kav tsij mus. Ces Nkauj Xwb thiab Lis Koob Txuj nkawd thiaj li tau mus txiav taws. Es noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv los mus rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas nej sawv daws tseem nrog kuv soj qab taug lw koom koom los mus txog lub sij hawm kawg nkaus no thiab yom. Es yog li no nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, yog leej twg ho tsis tau nias like nias subscribe rau kuv no los nej kuj pab nias txhawb dag zog rau kuv thiab yom. Es yog koj yog tus neeg los tshiab thiab tsis tau nkag siab zoo no los Koj kuj mus mloog nyob rau ntu ib nyob rau ntawm kuv tshooj dab neeg no puag hauv kawg tuaj mus yom, es kom koj thiaj li nkag siab hais tias ho pom hauv ntsis mus los zoo li cas yom. Es yog li ntawd kuv muaj lus ua tsaug ntau.